Nakorsaq aamma illit isumasioqatigiinnermi aaqqissuussooqataarutinnittut tamassa. Uani soorlu uummalluttuuneq ajornartorsiutaaleraluttuinnarpoq, kisitsisaatigineqanngitsoq nalunngilara, kisianni sutigut una ajornartorsiutaaleraluttuinnarpoq. Tassami siullermik ila uuma nappaat assigiinngitsut amerlasoorpassuupput, ilai takussaanerullu ilai qaqutigoornerujussuupput. Kisianni uku takunerusartakkagut soorlu napparsimmavimmut ingammik sulisuulluni nakorsatut. Uummatit naqaanni milittoornikut imaluunniit uummamik tilleruluttoortartut imaluunniit uummatai nukillaaraluttuinnartut, tassami uummatit nukiugami ila taava tillerneq nukilaappallaaleriartuinnarluni. Tassa sorliit ajornartorsiutaaleraluttuinnarpoq, aalajangersimasoqarpa soorlu nakkutigineqartunik una ajornartorsiutaaleraluttuinnarpoq? Tassami inuiaqatigiit amerlavallaannginnatta, taava ukiumi ukiumut soorunami allanut nikerartorujussuusarpoq, ukiut ilaanni ikittuusarput inuit soorlu taqamik milittoortut, uummatit taqaanni milittoortut, kisianni ukiut tulliit immaqa amerlasoorpassuusarlutik. Kisianni uku aamma takussaaleriartortarami kingullertigut inuusuttut tassa 30, 40 missaanni ukiullit allaat aamma uummatit taqaanni milittoortalerlutik. Suna peqqutaaqataasinnaava tassani? Una soorunami pingaarnerpaavoq ilaqutariit iluanni nappaat taanna ingerlaarsinnaagami tassa kingornuttakkanut, kiinnitsinniikkami taanna inuit ilaat piigamik taanna. Taava soorunami aamma una pujortarneq ingammik peqqutaasupilussuugami aamma. Massakkut taava isumasioqatigiippusi nakorsat 40 tungaanoorpusi amerlasoorpassuupput tassami eqqarsaatigissaanni. Taanna ilissinnut qanoq iluaqutaasinnaava? Tassa una isumasioqatigiinneq Nakorsat Kattuffia Grønlands Lægeforening ikiortigalugu ingerlapparput massakkut. Una pinerullugu paasissutissat nutaat pisariaqartittartigit nakorsatut. Nakorsaagaangat pikkorissuugaluarlutik kisianni pikkorissuarsinnaagatta. Taava paasissutissat nutaat pisariaqartittartigit uku nunarsuarmi misissuinerit amerlagamik annertutillu nakorsaatit, katsorsaatit assigiinngitsut nutaat saqqummeqartuaramik. Taamaasilluni pikkorinnerulerniassagatta taakku uku isumasioqatigiinnerit ulluni makkunani ingerlappagut. Nick Duelund, sulilluarisi qujanarlu takkukkavit. Qujan.